konsolosluğumuz, çok değerli Osmaniye Tapu Müdürümüz ve Tapular Kadastro Müdürümüz adına ve değerli başkan yardımcılarım adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bugünkü toplantımızın ana konusu belediyemiz ve Tapu Kadastro ve Tapu Müdürlüğü ile müşterek olarak yürütülen 2981 sayılı İmar Af Yasası'ndan yararlanılarak yürütülen hisseli arazilerin müstakilleştirilmesi neticesinde elde edilen müstakil tapuların hak sahiplerine tapu dağıtım töreniyle ilgilidir. Hepinize malum olduğu üzere Osmaniye Belediye'miz tarafından Osmaniye Kadastro Müdürlüğü, Tapu Kadastro Müdürlüğü ve Tapu Müdürlüğü ile müşterek olarak yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde ilimiz genelinde 9 ayrı mahallede 17 parselde toplam 160 dönüm arazide ölçümler yapılmaya başlandı. Yapılan bu çalışmalar neticesinde yaklaşık olarak Osmaniye genelinde 300 vatandaşımıza müstakil tapularını dağıtacağız. Allah izin verirse inşallah, Cenab-ı Allah'ın izni ve inayetiyle. Bu proje kapsamında ilk çalışmamızı geçtiğimiz günlerde Yıldırım Beyazıt mahallemizde tamamladık ve bu çalışma neticesinde 15 vatandaşımıza tapularını teslim ettik. Bugün ise Karaçay mahallesinde 7500 metrekare, Mimar Sinan mahallesinde ise yaklaşık 3000 metrekare olmak üzere toplamda 10.500 metrekarelik bir alanda yapılan ölçümlerin neticesinde elde edilen 19 adet müstakil tapunun hak sahiplerine tapusunu burada törenle takdim edeceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu devam eden çalışmalarımız Maraş'a Feyz Çakmak Mahallesi, Hacı Osmanlı Mahallesi, Adnan Menderes, Mimar Sinan Mahallesi'nin bir bölümü, Ali Bekirli Mahallesi ve Kurtuluş Mahallesi'ndeki çalışmalar, arazi ölçüm çalışmaları ve müstakilleştirme çalışmaları devam etmekte. Önümüzdeki süreçte bu işlemler bittiği zaman da inşallah bu tapuların dağıtım törenlerinde yine sizlerle birlikte olacağız. Vatandaşlarımızla birlikte bu törenleri gerçekleştireceğiz. Hepinizin bildiği gibi daha önce de toplantılarda da ifade ettik. En kutsal haklardan bir tanesi mülkiyet hakkıdır. Kutsal bir haktır. Biz bunu belediyemizin yasalardan elde etmiş olduğu imkanlarla ve Tapu ve Kadastro Müdürlüğümüzün ve Tapu Müdürlüğümüzün çok değerli müdürleri ve çok kıymetli fedakar çalışanları sayesinde Osmaniye'mizde önemli bu kutsal hakkın hak sahiplerine ulaştırılmasında önemli bir hizmeti hep birlikte gerçekleştirmiş oluyoruz. Ben huzurlarınızda bu çalışmayı fedakarane bir şekilde gerçekleştiren Tapu Müdürlüğümüze, Tapu Kadastro Müdürlüğümüze, onların çok değerli çalışanlarına ve saygıdeğer müdürlerine Osmaniye halk adına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte de Osmaniye genelinde bu çalışmalarımız devam edecek. Cenab-ı Allah'ın izni ve inayetiyle Osmaniye'de son parsel müstakil hale getirilinceye kadar inşallah bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Ben şimdiden hak sahibi olarak biraz sonra tapularını dağıtacağımız değerli vatandaşlarımıza bu tapuların hayırlı ve uğurlu olması dileklerimi sunuyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sağ olun. Biz de yani Kadastro Müdürüyüm ben Osmaniye. Gerçekten her şey tapuya bakıyor. Herhangi bir kredi kartı çekeceğiniz zaman veya bir elektrik alacağınız zaman sizden her kurum, her resmi kurum tapu istiyor. Hele müstakil tapunun önemi daha büyük. Biz de belediye başkanlığıyla bu Kadastro Müdürlüğü'nün yaptığı protokol kapsamında elimizden geldiğince kanunlar çerçevesinde bu işlemlere başladık. Burada olmaktan dolayı mutluyuz. Az çok hepinizin yüzündeki belli bir tebessümü, belli bir sevinci görüyorum. Bu mutluluk herkese Allah inşallah nasip eder. Ben de hepinize hayırlı olmasını diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, başkanım gerekenleri söyledi kadastro müdürümüzün. Allah hayırlı eylesin diyelim. Huzurlu, gönlü mutlu, sağlıklı günlerde kullanın gayrimenkullarınızı. Allah borçsuz bir gayrimenkul kullanmayı nasip etsin sizlere. Ben de Mimar Sinan Mahalle Muhtarı İsmail Kara. Başkanım zaten her şeyi söyledi, söyleyecek bir şey bulamadı. Hak sahiplerine Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bundan sonra güle güle kullansınlar. Başkanımızı da Allah başımızdan eksik etmesin ki diğer yerlerde hak sahipleri hakkını alsın, tapularını alsın. Ben de huzurumuzda başkanıma teşekkür ediyorum. Ben bir şey daha söyleyebilirim. Ben bu çalışmalarda özellikle personelim olan Ercüment Filiz'e teşekkür ediyorum. Gerçekten bu işler basit bir işler değil. Tek tek bir gerekirse hatta en son şeyde Amerika'dan birisine ulaştı galiba. Yanlış bilmiyorsan değil mi? Yanlışsa şey yap. Özellikle kendisine bu çalışmalardan dolayı yani özellikle çalışmalardan dolayı burada teşekkür ediyorum. Konuşmak için tapu sahibi. Vallahi en baştan başkanımız hepimizin adına konuştu. Tapu müdürü, kadastro müdürü, Ercüment Bey, hemşerim ve hepsine sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsine. Bir şey söylemek ister misiniz? Kaç yıldan beri bu yaşadığınız neler söylüyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Yani böyle bir şey olacağını bilmiyorduk. Olduğuna da çok sevindik, memnunuz. Herkesin eline sağlık. Bir şey söylemek ister misiniz? Buyurun. Bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ben Karaçay Mahalle Muhtarı Hidayet Tekerek. Bir şey söylemek ister misiniz? Tapumuza kavuştunuz. Evet. Herkese teşekkür ederiz. Ayrıca başkanımıza, Ercüment Bey'e falan. Yani biz bu DAP'yı almadan önce hiçbir şeyde, resmi işlemde bir şeyler kullanamıyorduk. Şimdi her şey açığa çıktı. Teşekkür ederim. Kaç yıldan beri bekliyordunuz bu durumu? 91'den beri. 91'den. Çok iyi. Kaç yıldan beri bekliyordunuz, neler söyleyeyim? Ben Abdullah Durna, öncelikle belediye başkanımıza, tapu kadastro müdürüne ve tapu kadastro müdürüne Ercüment Bey'e hepsine hayırlı uğurlu herkese teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Başka bir şey söylemek isteyen var mı? Necdet Aldoğan. Mehmet Elçin. Necdet Aldoğan. Döndü Karakaş. Mehmet Ersin, Yıldız Karatek, Necdet Aldoğan. Mustafa Kızılay. Mehmet Tancı. İsmail Kızılay. Kızılay. İhsan Çıldır. Seyit Küçük, Fatma Küçük. Hasan Kızılay. Emine Avlon. Emine Küçük. Cumali Aldoğan.
Aldoğan, Serkan Aldoğan, Cumali Aldoğan. Abdullah Turna. Abdurrahman Abıda. Arif Alba. Emine Küçük. Güle güle kullanın. Fatma Hüseyin Küçük. Siz de buyurun. Tamam. Hayırlı olsun. Mehmet Elçin. Döndü Karakaş. Tanıdıkları var mı? Tamam. Mehmet Elçin. Akrabası, komşusu olanlar mı? Tapularını alan vatandaşlarımız şöyle toplu bir resim almak için buraya tapmak Thank you.